Welcome. Hello everyone, I'm from ZTE. My name is Zhou Qinfen. Thank you so much, the organizer, giving me this opportunity to share with you ZTE's understanding of metaverse. So today my topic is 5G plus AI boosting the digital innovation of tourism industry to create a multidimensional space. So here there are three video clips. The scenarios in the video clips are very common in our daily life. The first scenario is our shopping, tourism, travel. The second video represents the scenarios related to the news, the headlines. The third scenario is about navigation service. Well, the three video clips and the scenarios are a little bit different from what we have experienced in daily life. As we can see, those scenarios are virtual, have some virtual elements. For example, in the first video, the shoes is a virtual element. And in a physical world, how to add a layer of virtual elements which needs to rely on some underlying technology and infrastructure to represent the virtual elements in the virtual world. So the infrastructure is the 5G plus edge computing power. Second, we need to have the VSLAM ability. With that, we can build modeling and identification of those virtual elements so that we can provide very accurate navigation, positioning information. Third, in order to achieve that, those conventional interaction means cannot satisfy the development of our new business. We need to rely on some new technologies like motion capture or positioning technology to better represent our AR business. And in this, against this backdrop, content is an integral part. ATC plus PGC is a new way of representation to make AR contents more versatile and to promote the AR ecosystem to develop further. Fifth, and how to promote the development of AR business and how to make more people acceptable for AR. The first and most important is to provide them with very convenient means. For example, mobile phone, tablet, or glasses or goggles. So those terminal devices could enable our users to better accept the AR business and to make AR business more populated among the public. Like those goggles and the mobile phone and those tablets will be suitable for different scenarios. For mobile phone or tablets are more for C-end customers, and goggles are more for the B-end or B-class business customers. We think the digital world is a parallel world of the physical one. So how to make the physical world and the virtual world become one? We believe that 5G plus AI could immerse or combine the physical world and the virtual world. 5G plus AR actually is the secret to open a metaverse. It's very important infrastructure and technology for us to develop a virtual world or metaverse. As I said, today my topic is concerned with the tourism or travel industry. And now let's have a look at our traditional tourism and travel industry. Take museum as an example. If we pay a visit to museum, every time we see the display, the exhibitions, they're at still, they're stationary, and most of the time, a guide
will take us around the museum, or we can rent those machine or small equipment to take us around the museum, or behind each exhibit there is a text display or text description. What such ways is not very human-oriented, not very intelligent, and it's very costly to hire a tour. And such touring is not very impressive. We would like to harness a more innovative way to empower the smart development of museum. The curators also propose to leverage the technology to make a museum more alive. And so we believe that the solution is to digitalize all the exhibits in the museum with the modeling of AR. We can present the exhibits by 360 degree. Now with the AR elements, we can add some description layers on top of that, either by means of video or text. So it's a very diversified way of representation, and there are very convenient ways for the visitors to understand, to know more about the exhibits. Either they can rent a goggle, they can wear the goggles to know the information of the exhibits. Or we could also interact with my phone, so I could have a better understanding about the story behind this exhibits. 资金通讯为了能够更好的 For 支持 ZTE, 文旅行业的数字化 in 创 order 新， to better 在 support innovations 2021年 for 的9 travel 月， and 我 culture 们也 in 发布了一个中 2021 金开入 September, AR 的一个数 we 字孪生平 published 台。 ZTE XR 我们 Explorer 这个平 platform. 台 For 主要 our 呢有 platform, 5大核心 there 能 are 力。 5第一 core 个核心 abilities. 能力是 First 高精度的点 is 云 a 地 high 图。 definition 第二个 point 是云 cloud 端实体 maps. 识 The 别。 second one 第 is 三 cloud 一个是内 identification. 容编 Third 辑。 one, content 第四 editing. 一个是 Fourth 实时 one, 云渲染。 real-time 第五 cloud 一个是低时延 rendering. 编码。 The fifth one, low 基于这5 latency 大核心 coding. 能力，我 And 们 based 可以 on 在上 5面做各 abilities, 种各样的应用， there 包 should 括虚 be 拟景观。 different 那所谓的 AR application 数字 like 虚拟景观就 AR 数 virtual 字景观。那 AR 数字 scenario 景观 and 就是我刚刚 scenes 说的，前面说把 or 展品进 sceneries. 行数字化，通过 Just as AR I 的方式 mentioned, 呈现出来， I 那这 could 就 show 是 the 其中一 real 种类 way 型。 of this bit. 第二一个是 IP 虚拟形象导 The 游。 second 那 one is IP 虚拟 IP 形象导游就可 virtual 以来替代 avatar 我的这个 guide to take the 导 place 游 of 或者 the 讲 real 解析的 guide 这种方式。 or 一部分是在 explanation 手，那我所 devices. 有的这个业务 By 都可以实 using the 现。 mobile phone, like 第三一 realizing 个 various 呢， type 就 of the 是导 business 航的这个业务。那导航 types. 这个业务， The 我 third one, 们更多 navigation 的可能是用 business, 于在这个 which is 停 more 车场。 used on parking 那 lot. 现在这种停车场的这个 Now in the parking place, 大家可能每个人可能都遇到过，说我在 maybe 停 you 车 have 场， met 哎呀 that 迷路了，找不到自己的 you 车在 lost 哪 your 里。那 directions, 这 you 个时 cannot 候 find 我们也 your 需要一些导 car, 航的这样的 you 一个 need 业 a 务。但是传统的我们使用的 navigation 那些导航 But 应用在 traditionally 室内 speaking, the 是不可行 navigators 的。 can't 那这个 be 时候对于我们 utilized 的 very AR well 导航这个 indoor. 业务就非常的有必 Therefore, 要。 for AR 第四一 navigation, 个是红包 navigator 看 is 宝这样的一 necessary. 个 The 业务。 fourth 那 one 其实红包看宝呢，可能更多 is 的应用于这个 about the 商业 visit, 这样的一 not 种 only used 场 on 景。 commercial shopping mall or properties, etc. 我们认为，在元宇宙里面， In 最不可 metaverse, 缺的就是数字资产。 the indispensable 数字 part 资产 is 是 the 构 digital 造元 assets, 宇宙的一个基础。 which is the 数字资 foundation 产当 for 中 metaverse. 最重要、最底层的一个能力， The 那 foundation 我们就 layer 认为是个地图了。 is the 真 map, 实世界其实也是这样，到哪都离不 same as 开 the real 地 scenario. 图。那 real 中金通 world. 讯有一套 For ZTE, 全自研的核心算 we 法 have 来 a 支持这个 self-developed 高精度 core 点云地图 algorithm 的这样的一个 to 生 support 成。然后 the 呢， point 中 cloud 金通讯的这 map. 样的一个点云地图，它有 For 几大 library 特 map, 点，一个 there are 是多 different 场景式 characteristics, 的，各种各 multi 样的，就 scenarios. 是小到这种小的展厅、 To 展 the 馆， small 大 space 到这 is 种 with hall 几百万平米的、 or 几百 like 万平米的这种 deck, several like decks of thousands square meters. 景点。
scenery places or 支持多种 scenery 采集终端，然后 speed 高精度，所谓的 high 高精度，那我 definition, 们可以支 which 持到 means 这 we 种 could 好品级。 support 如果说是 millimeter degree 用这种相机强力相 if 机这 we 样的，那 use 我 the 们是支持 camera 到厘米级，to 然后 support 还可 that 以对这 it 种 could be 地图进 centimeter 行拼 level. 接，所 We 以 could 叫 also 可拼 connect the 接。 different 那还 maps 有进行可热更，所谓的热 and 更就是说，我们如果说 update, 一般 which 那个 means that 尤其是对于一些商业体这样的一 for 些可 some 能会 commercial shopping 牵涉 mall 到我换季的 or 时候 properties, 像 if 一 they 些商铺 change 这 the 个门口的一 seasons, 些摆 there 放 should 啊， be 会 some 要做一 changes 些 for the door 更新。 setting 那如果说我 and updation. 采全图的话，费时又费力，那我可以对这种变化的部分做局部 We 的更 could make 新。 some updates for this change parts rather than the whole 这 part. 个视频是我 For 们展 this 现的一 video, 个中兴通讯采集的地图的这样的 which 一个能力，可以 shows 看出来我们 the 的这 map 个 capture 这个 abilities 模 for 型是 ZTE. 中兴通讯的那个 We 南 have 京南联总 our own 在南 model 站旁边的一个办公 is 室 a。place near the 然后从 Nanjing 这个 South 里面可以 Station. 看出来，我们的这 The 个精 office 度还 area, 是非常 we 非 could 常 see 高的。 that 基本 the 上把这 definition 个 rate is 我们中兴 relatively 通讯 high. 二区办公的这样的一个场景，精准的刻画出来了。 It's a vivid or 那刚刚说前 descriptions 面 of 说 this 了， office 我们 area. 支持多种采集终端， We 那我们 support 有 multiple 分单 capture 目相机建图 terminals. 和全景 There 相 are 机建图。 different like capture or 那由 modeling 单目的 ways, 话呢，是需要的是 single 快速建图 camera 的能力。 比 or 如说 a 我们 panoramic 有一个小 camera, 小的，那展会肯定会比较多。那我们在展 like 会上面，我们可 establishment, 能会 we 要有一个 mainly 比较小 applied 场景的 in 这样的一个展区。 Asbest. 对， There's 每 a 次 small area 针对这样的展 for 区，我们 exhibition. 的时间是有限的。 We 那 have 我们 limited 通过我们 times 这样的 for 单目 this 相机， exhibition. 就能够快速的这个建 So 图。 the single like 然 camera, we 后 could have a 建完 fast 图以后，就可以 establishment 直 of 接 this 进 map 行业务的部署。 to 当然有 do 一 the 些 next step. 大场景的。 For some large 那我们如果 scenarios, 说就像一个大的博物馆或 for 者一个 example, 景 like 区，那这种大型的场景 museums 下， or 那我们可能 the 单 scenic 口相机的 scenery, 这个建图满足不了，那我们 the 先可以 single 使用 camera 全景 can't 相机 satisfy 建 the 图。 needs, 对 therefore 于这个 we 就是前面 use 我们说 the 的，支持 panoramic 多终端 camera 的这 to 个采集。 establish the map, which is, as I mentioned, like a 对于 AI 这样的 multi-terminal 一个业 capture. 务，那其实我 For 们如果怎么样能够 this 精准的摆 point, 放， how to 然后 make 摆 it 放的 more 位置，摆放的模 accurately 型的编 put 排 it 的方 into 式，对 different 于我们 places, 客户的体验是非常至关重要 is 的。 closely 所 related 以 to the experience for 中兴通 customers. 讯也是支 For 持了几种 ZTE, 部署的方式，一种 we 是在线 support 编辑， several 一 different 种 ways: 是 online editing, 离线编辑。 offline editing. 所谓的在线编辑，就 For 是直接 online 用 editing, we APP，它 use 直 the 接可以通 application 过相应的权限， and 我们可 through 以对 relevant 模型进 access 行现场 authorizations 部署。 to do 我 the 在这个里 deployment 面可以 on-site. 根据你每一个模型，我 Through 所要 each model 摆放的位置，我 your 可以精准 requirement, 的这个布放。 we could have a more accurate 第二一个呢 deployment 是我们的离 positioning. 线编辑， Second 那 one 面 is 向 offline 离线编辑一 editing, 般主要我们是面向专业的 B 端 which 用 is 户， more 然 to 后用软 professional 件 B 在后 terminal 台进行 users 编辑，可 to 以。 do the editing 对于这种离 at 线 the 编辑呢，我们可 background. 以能够 For 提 offline 供的这种 editing, 模型的精度可以更高， the 这个渲染 modeling 的面数可以更好。那可能对 resolution 于这 rate 种 is 低端 better 的用户 and 来说，我 higher 可能会 for 更 the 需要这 lower 样 end 高精度的 customers. 这种模型。 For this group of customers, they need this types of model. 那中兴通讯 For 它不是说 ZTE, AI 我提供了这样的一个 AI 云平台以后， It's 我们 not 所 to 有的 say 业务 we 都是由中 provided 兴 this 通讯来 cloud 做的，那 platform 肯 and 定 the 不是这样。 ZTE 那 provide 我 the 们 other 现在呢， services. 尤 It's 其是 not 在 like 元宇宙 that. 这么大的概念之下， Because 不 we 可能 have 是 the 说一个 metaverse 厂 big 家把 concept. 所有的 It's 事 not 情 just 都做 one 完，我们 company 是需要和业 cover 内 all of 合 it 作伙伴一 when 起 they 来 work 完成这 together 件事 with the 情。所以中 partners 兴通 in 讯 the 在这个上面 ecosystem. 做了很多开放的接 Therefore, 口， we 比 have 如 some 说 open API. 统一的 For 管理， example, 对于所 unified 有进 management 来的生态用户进行统一 of 的 all 管理。 those 第二 ecosystem 一个就是 partners. 能力开放。 Second, 对于我们来 openness of 说， abilities. 支持的终端有眼镜和 The 手 supporting 机， terminal 支持 we 的操作 have 系统有安 glasses, 卓 the 有 mobile iOS。 phone, we have 所以我 Android, we 们现 have 在对于所有 iOS 系 system. 统基本上都进行了支持和能力开放。这边对中兴开物这个平台做了一个总 Our 结。 platform, I could make a summary here. 对于建图定位精度，我们可以达到厘米级。 For this accuracy level, for 小于 mapping and 移动的角 positioning 度 is 差， 2
centimeter level at less than 1 degree positioning.
100 milliseconds 我们 for 可以 position 做 and 到 time. 10万平米1个 More 小时的 high 采集效率。 efficient is about 100,000 而且我们 square 前面也 meters. 说了，我们支 Captured 持多种终端的接入， efficiencies will 多种 support 操作系统的 multi-terminal 兼 connections 容。 and a 对于定位成功率， multi-operational 目 system 前我们可以达到 compatible 99% 以 and 上。 99% positioning success rate. 下面给大家分享一 I 些 next 中 want to 心开户的一 share 些应用案例。 about some application 第一 cases. 个应用案例是我们 First, 在上海旅游节的时 Shanghai 候， Travel 中 Festival, 兴通讯跟中国电信新国 we 办一 work 起合 together 作， with 针对旅游节 telecommunication. 做了一个景观业务， There's a 以及 scenario 虚 business, 拟形象的一个 virtual 导览 avatar 讲解。在 guide, 这个视频里 tour 面，大家 guide. 看到的 In this video, 是在酒店做了一个海底世界。 it's the 大家在海底世界 interstate 里面可 world 以选 in 择自己喜 the 欢的场景 hotel. 进行 You 拍 could 摄， choose your 同 favorite 时可以把 scenarios 这些 and 信 take 息 the 分享 picture 到朋友圈， and share in the 这 moments. 就是所谓的 UGC 的生成。 And 第二 this 个 is 案 done 例 by 是我们助力企 working 业女 together 妈 with 妈 us. The 完成 second 了 one 一 is 期发布会的 AR 数 is 景 the 观。 launch conference 我们 about 通 the 过这个平台 AR 呈现了一 digital 场虚拟融合的 sceneries. AR 发布会。 We finish or 比 we 如， complete 在水 at the 晶球启 VR 动的这个时 conference 候，我们用 AR 呈现烟火 opening 绽放的 ceremony 场 to 景， realizing 呈现了湖 fireworks 北的特色 scenarios 形象 and the 凤 Hubei 凰。 characteristics of Phoenix. 第三个案 The 例 third 是我们 cases 跟新华社 is we 一 work 起 together 做 with 的 the Xinhua News 秦 Agency, 岭大熊猫的直 the 播。大 Qinfen 家可能在 Panda 印象当 AR 中 live 对这 streaming. 个熊猫的概念基本都应该是黑白的。 但是呢，秦 According 岭 to 的 our 这个 basic 熊跟 understanding, 我们传 panda 统 is 认知 black 里 and 的熊猫 white, 不一样，它是 but 一 the 个棕 panda 色的 in 熊猫。 Qinfen is 我们 different, 通过 is AR 的 yellow 方 color or 式 brown 和新 color. 华社一起 And the third 对棕 cooperation 色 with 的 the 熊 Xinhua 猫 News 做了 Agency, 一系列的报道。 we make 这 a 个棕色的 series 熊 of 猫叫 report CZ， 这样 about 的 the 话也让 panda 大 in 家 Qinfen. 对于这个熊猫的这样一个有 Therefore, 了更深、 the people have a 更好的 better 这样的一个理解， understanding about the 更 pandas. 全面的这样的一个理解。这是一个我们跟自贡电信合作的 Here is AR 峰 another 会的这 case 样 that 一个 we 场 worked 景。 together with Zhou 然后左 AR 边的这一个大家可 live 以看到， festival. 其实 The picture on the left 展现了这样一个虚实融合的这样的一个时空隧道。 the 大家进 virtual 到这个 time 空间里 space 面，感觉大 or 家像 time 是穿越 channel. 了一样。 Once 第二 you 个， walk 因 inside 为 it, it 第二 seems 个 that you 呈现 come 的 to 是 another 5G 的一些 area 元素， or 因 another 为 space. 大家知道 The second 电 picture 信 on the 本身 right 就是一个 is a 5G 网络运营 5G 商，所以在 like 这个峰会 elements. 上，它也做 Because 出了一 telecommunication, they 些 are 5G carrier. 运在5G 网络方面的一些 Operator. AR 的这样的一个元素的呈 Therefore, 现。 we 然后呢， use the 去参加 5G 这个灯会的 feature 观众、 to show 游客可以 their 通过 main 合影打 characteristics. 卡的这个方式 Therefore, 做纪 the 念。 tourists that they could take the pictures with this element for the memory. 最后我们来看一下，我们自己做了一个 AR 数字中兴通讯的 AR 数字博物馆。 And the last scenario is the ZTE XR Digital Museum.我们用 AR 的方式 Here we 对 use 中兴通 AR 讯的发展史 to 做了一个介绍。 give an explanation, 9月份的 introduction 时候， about the development 在 history 国际 about 通信展 ZTE. 做了 In 演示。 September, there's a 当 demonstration 时 in the 参展 International 的 Telecommunication 董嘉宾 Exposition 对中 Summit. 兴通讯介绍自己的历史的这种方式非常的认可，觉 All 得 the 形 guests 式 that they 也很新颖。 recognize and they are interested in this 我们的 demonstration 愿 way. 景是打造 Our 以 vision 水 is 银 that AR we 生态， create the 与大家一起 5G 构 AR 建元宇 cloud 宙的未来。 ecosystem 以 to 上 create a 就是我 metaverse 今天的 future. 分享。 That's all for my 谢谢 sharing. 聆听。 Thank you. 右边是我的微信二维码， You can see my 欢迎大 WeChat 家添加我的二维码， barcode 我们 on 可 the 以一 right. 起探讨 If you are 元宇宙 interested, 的 you 发 could 展。 scan 谢 it 谢。 and add me and welcome to contact with me to talk about the metaverse development. Thank you.